anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani Chai ya moto show. Yes, kohana ate mwiroreri wa Jos Kenya official. Good morning. Hare othe uri rucine ruru rwo muthi ni ndacokio ringi ngikumenyithia mara haneka thiini wa ngendo citu cia kimitandao ya kijamii. Na riu ri thiini wa Facebook kwina haro hingi ikoretwo ikiyumiria na ndugukorwo gitikia tondu aya aria marakorwo magika kana aria marakorwo makemberia haro ino ni arata hau gatene. Na riu irahucisha matha mwihaki Hinga hamwe na Esther baumbach. Esther baumbach no muririkane ni uria wari ex-wife wa Mighty Salim. Na riu ri kaundu ni karahanekire na Esther baumbach ni arakorirwo akiandika kaundu haria thiini wa account yake ya Facebook haria arakorirwo akiandika siku hizi matha mwihaki Hinga anabo. Yani thiko ici matha mwihaki Hinga ni arabo ate ndarakorwo akimahe cai na matha mwihaki Hinga ni arakorirwo akiaririria undu ucio na ni arakorirwo akiuga itabidi mmenyamaza ama niachilie. Tunaweza aramwiriria atiriri hara thiini wa comment section arakorirwo agijibu Esther baumbach aramwira tunaweza chachisha na nudes zako basi sema ngwe na arakorwo akimutag Esther baumbach, lakini gia kumakindania ni ati Esther baumbach ndenakorwo akiaririria uhoro kana ndenakorwo agicokia comment iyo ya matha mwihaki Hinga. Riu ri orochine ruru rwo muthi matha mwihaki Hinga ni akoretwo akimwira Esther baumbach thiini wa ndomereri iri akoretwo akiandika hare thiini wa Facebook account yake akauga atiriri Esther baumbach, these are teasers, you know too well that we can give them life and we crown this war. You are lucky you are not a gospel artist. Rutha matha mwihaki Hinga ni akoretwo akira Esther baumbach atiriri hii ni majaribio tu, yani maya no magerio tu hani na thiini wa bica iria akoretwo agicia thiini wa post iyo ni bica cironania skeleton no akauga atiriri skeleton ici no tucihe muoyo na ukoro ukionekana ririkana ni arakoretwo akimwira ati no akoro agichachisha na news cia Esther baumbach. Riri urona ati kuhusiana na mohoro maya no ningi ni akoretwo akimwira ni tungiakorwo tugikurekereria kana tungiakorwo tukirekereria news ciaku lakini ri no uria ni bahati utari muini wa gospel. Ndigara ndumiriri yaku kana ndigere comment yaku haria thiini wa comment section tukorwo tukiaraniria kwetukira uhoro uyu. Njitagwo Uncle Jos, until next time tuonane kahinda gatari karaya.